stasiun Jogja. Jalur 1 dari arah selatan akan bisa memasukkan kereta api atau ruang penggunaan satu dan bisnisnya untuk seorang yang telah tersedia di jalan dua. Jalur ini telah tersedia karena personel tujuan stasiun Yogyakarta. Betul ini yang digunakan sebagai Yogyakarta Destination. Usaha Jalan Purwokerto Kebumen. Kereta api Argo Cirebon jadwal keberangkatan pada pukul 9:40 saat ini melintas langsung stasiun Cikuni menuju stasiun Besar Gambir. Pelanggan kereta api Argo Cirebon kami bersuarakan untuk mempersiapkan diri di area Peron Jawa Barat. Pelanggan kereta api Argo Cirebon dimohon kerjasamanya untuk tidak terburu-buru. Mohon beri kesempatan kepada para pelanggan kereta api Argo Cirebon dari stasiun Cirebon yang akan turun terlebih dahulu. Jalur 4 dari arah selatan akan dipersiapkan masuk rangkaian kereta api Argo Cirebon. Jalur 4 dari arah selatan akan segera masuk rangkaian kereta api Argo Cirebon. Jadwal keberangkatan pada pukul 9:40. Pelanggan kereta api Argo Cirebon yang memiliki tiket ekonomi Anda bisa berwisata selama dengan stasiun Gambir. Pelanggan kereta api Argo Cirebon yang memiliki tiket eksekutif Anda bisa berwisata ke arah utara arah stasiun Juanda.
Kalau nomor 5 ya, Pak? Apa? Nomor kursi 14A. Jadi guys, ini porterku salah rangkaian. Dia pikir ini rangkaian ekonomi 5, tapi ternyata ekonomi 2. Udah seneng bakalan dapat bangku yang maju, ternyata mundur karena salah rangkaian. Nah, ini rangkaiannya udah bener di ekonomi 5, bukan di ekonomi 2. Jadi posisinya ini bangkuku mundur deh. Ya, seperti biasa sambil nunggu keretanya berangkat. Karena aku orang yang gak bisa diem, pasti jalan sana jalan sini. Jadi ya gitulah kalau di stasiun, bolak-balik udah kayak belakang nangka.
Selamat menjalankan ibadah puasa bagi yang menjalankan. Pada perjalanan menyenangkan bersama kereta api Argo Cirebon, kami menyediakan berbagai menu spesial, antara lain nasi goreng parahyangan, nasi langi, nasi bulgogi, nasi goreng bakso, nasi sapi lada hitam, nasi rendang, bakso enak, dan makanan ringan lainnya. Anda juga dapat mengunjungi kereta makan yang berada di antara Eksekutif 1 dan Ekonomi 5. Anda juga dapat melakukan pemesanan secara online dengan mengakses aplikasi KAI Akses dengan cara mengklik menu Rail Food dan melalui website www.locomart.id. Untuk kemudahan bertransaksi, kami juga menyediakan pembayaran non tunai menggunakan cashless dengan kris dari berbagai bank dan pembayaran e-wallet lainnya. Terima kasih telah memilih moda transportasi kereta api Indonesia. Saatnya kuliner kereta api. Terima kasih. Niatnya mau estetik biar kayak di TikTok, malah error ini jendelanya. Asli Xiaomi-nya yang keju tuh enak banget. Terus ini juga minuman wajib kalau gue naik kereta. Coklat panasnya tuh wah enak banget deh pokoknya. Nah ini baru bener estetiknya gitu dong, jangan error.
Nah, kalau di Cirebon naik kereta Argo Cirebon, ini berhentinya cuma 2 menit aja di sini. Setelah kurang lebih 4 jam perjalanan dari stasiun Gambir, akhirnya kita tiba di stasiun Brebes sekitar jam 2 siang. Guys, sudah sampai di stasiun Brebes. Buat yang udah nonton videonya sampai habis, jangan lupa bantu like, komen, dan subscribe ya. Sekarang gue mau ke rumah saudara gue dulu, mau pesan ojek. Udah. Nyangkut. Setara amat di Brebes, Gojek nggak ada. Yang bener aja. Jadi ini nggak ada Gojek. Nah, kita coba lihat Grab ya. Jadi guys, for your information aja nih, di Brebes itu nggak ada Gojek, adanya Grab. Jadi kalian bisa pakai Grab kemana tujuan kalian ya.